Eamate eyemo korwa ase ensemo ya Kegogi eyogotoka ensemo y'ebunge ya Kitutu Chache North ekaunti ya Kisii nigo yesokirie erio gosaba obokonyi korwa ase baria bare nomoyo bw'ogwancha koenekia ngwesokia bare erio kobasira ase ogosangerera chibesa chilingi chimilioni isato erio bachie goakana ebili ya nyagitari y'omwana obo Conrad oyio oakerete ense ime y'omochie o Mombasa ase arenge gokora emeremo na konyora chingoma chimbe echi chiagerete akairerwa ere kobekwa ase chimachine chia ICU ase nyagitari eyemo ime y'omochie oyio. Nigo bono tibataranyara goikerania ogosangererwa gwe chibesa echio, erinde bachie konyara koba bakobeka emeroberio y'okomoreta ang'e na nka. Morikito Wycliffe orenge nasanganie amate eyio oroboti rwaye ase enchera oboikeranu. Neamate eyemo korwa ase ekenyoro kia Gakoratu, ewodi ya Kegogi, ensemo y'ebunge ya Gitutu Chache North, ekaunti ya Kisii. Erio yesokirie erio gosaba obokonyi korwa ase Abasamaria abaya b'omoyo bw'ogwancha, naboigo abarai bonsi, erio kobasiira gosangereria, erio goisania ebiiri chimilioni isato, erio komorwaria omwana obo ase erieta Conrad, oyio ogwete ense na konyora chingoma chimbe ase omotwe oye, goika gokagerwa buna nigo asirete obogima bwaye ase omochie Mombasa ase arenge gokora emeremo. Ekenyoro eke ngekora tu, Kegogi Ward, Kitutu North Constituency. Inche ase amarieta nkorokwa Nyaboka Amenya, omwana oyo orwarete noyo one, omwana oyo iga are gokora egasi Mombasa, egoika chitariki ibere chia January, togakerwa esimi ng'a orwa orwarire bamonyora nyomba atemanyeti, bakamobogoria bakamoira nyagetari, akabekwa ICU ICU kengima. Bono iga twanyorete eriboti ng'a omwana oyo orusigwe nyomba oirirwe nyagetari, abwo nyagetari ochiire obekirwe ICU. Eriboti ekamanya gotochera ng'a omwana oyio okorire gento okure. Egaika nkaa buna momaete ekawaida ere ekero omonto asirire goika abanto baikaranse babange igoro y'amatanga aye. Koreng'ana neamate ya Conrad nigo bagoteba buna nigo batumekire enibo na kera egento keria babwate ase ogotema komokonya abwo ase baereirwe. Naboigo nigo babekire beene buna Conrad nere orenge kobakonya ekiagera nere orenge eriso ase enka eyio. Togacha tokabanga rende omochanga ebiri eka ebiri yakonyora yachire igoro yaikire 2.2. Togacha tokabanga rende ng'a tobange omochango, egere too torase ntonyore kende torue epiri. Chibesa twanyorete na eribu arubaini, natemire goeta abairi na abasani, natemire goeta chiofisi, obokonyi bwamborire. Gaki igo ngosaba, nyore obokonyi omwana oria arwaria, tocha komorenda gaki ase eng'encho epiri yachire igoro. Na besa ntobwati, tari kende tobwate iga igo toraoonie, omwana oyio konyora nere obeire etegemeo yane, nere konyora obeire etegemeo yane ekiagera na gose arikwe tarakora mwaka, akorire enusu. Koreng'ana na ng'ina Conrad, oyio boigo orwarete oborwaire bwa pressure, nigo akwerera namayende amanene igoro ye chiroboti chi'omobasokano oyio omachete koira obogima bw'omwana oye. Esimi egakwa ng'a osirire gocha ka, inche tintebirie erio botuko. Bakoboa gontebia ase eng'encho nindwarete pressure na esukari. Mambia bogokia, momura oyo ominto otebetigwe agacha goika akanyora nyomba tore, akakong'onta tokamoeria ekerogo agaikaransa isiko, agatoboria ng'aki mwabokire nkamotebia twabokire lakini omwana Conrad ore omorwaire. Akabwatokera abwo agantebia tiga ndaraika nkoirana ande gocha, omoyo okanyanga nkabu nkang'usa esimi ngaakera omogaka one nkamoboria. Mogoro mwantebetie ngontebi mwarenge ng'aki omonyagitari atebete igoro ya omwana oyo ng'aki gose motantebetie. Agantebia mang'ana tari maaya, Mombasa Conrad iga asirete. Bono nigo eamate eyio yasabire ogosiira gwanchera ende yonsi, erio omwana Conrad aretwe nka arigererigwe ekero are ang'e na sobo. Nonya ensa eye yoka enyene yaikire ase elimiti etari gokora egasi. Bono gaki nigo tokwamete na twasabire ase ogwancha kwaino na okwa Nyasae na ogw'esirikari ase more, gaki motokonye, motokwamore, erinde torore ng'a omwana oyio orure korwa aria, ochire ase obobwenia bwa bwa nyagitari ende iga iga nka. Akorire enusu. Bono gaki ngosaba iga, abagambi baito, ngosaba Simba Arati, gaki ase oraigwe ekerero eke, onkonye gaki, Chabeti Nyakundi omo MP, ase oraigwe ekerero eke, onkonye gaki, omo MC one, Jared Masieka, ase oraigwe ekerero eke, onkonye. Nonde tonya toto, gaki onkonye. Gaki nonde bwensi, oraigwe ekerero eke kiane gaki. Ankonyere omwana oria, okwo nakwo ogosaba kwane. Bono nigo yatigire ase Abasamaria abaya, abarai bonsi korwa ime na isiko ya Gusii, gokunwa namayianda, erio koyesiira enka eyio, nonya nekero bagendererete koborwanerera obogima bw'omwancho obo. Ninkoripoteria Ensoko TV korwa Kegogi, ensemo y'ebunge ya Kitutu Chache North, ekaunti ya Kisii, erieta riane Wycliffe Orenge.